Salvete omnes, Robertus Carfagni sum, et I, Thomas Burri, et Alexander Barbone, amici et collegae mei sunt. Salvete! Salvete. Scholae Latinae sodales sumus, et hodie ostendere vobis volumus locum ad quaedificium ubi mense Iulio scholas habebimus. Nobiscum igitur venite. In hoc aedificio, Montellae in Campaniae Felici Soppido, congregabimur amici, ut opera latina antiqua aetatis mediae et recentiora latine una legamus. Eo quid in consilio ut scriptores optimos secuti linguam, stilum, nostranque latinitatis doctrinam perpoliamus, audiendo, loquendo, legendo, scribendo, atque ut comenius ille dixit, imitationem manu ad lingua temptando quam creber de me. Argumenta maxime erunt varia, ut varie sunt littere. Gravia leviaque tractabimus, grammaticam, philosophiam, artesque omnes. Utile dulci miscebimus, verbaque cum rebus coniungemus, Pompeius obeuntes. Grati igitur acceptique ad venietis. Vos expectamus. Optime valetote.